Tinan 2026, Hospital Nasionál Guido Valadares sei halo rekrutamentu ba profisionál saúde ba pediatria andar lima. Relasiona ho projetu konstrusaun andar lima iha Hospital Nasionál ne'ebé daudaun ne'e besik remata ona, nune'e tuir planu kompañia sei entrega ba governu iha fulan Marsu tinan oin. Daudaun ne'e Hospital Nasionál iha ona planu atu halo rekrutamentu ba profisionál saúde hodi bele koloka iha andar lima pediatria. Ne'e, tinan 2026 nian ne'e, iha ona planu atu halo rekrutamentu ba fatin ne'e la'ós ita harii de'it loos ona. Tenke ita enxe ho ekipamentus médikus, non-médikus, presiza tan staff, rekruta tan staff, ne'e ka? La'ós mamuk de'it, ita buat hotu-hotu loos ona. Presiza ita servisu boot ida, ita tenke enxe fali ekipamentu sira-ne'e, iha kada pizu ne'e, kada andar ne'e, ita enxe hodi nune'e ita bele, depois ita rekruta tan staff, ne'e ka? Ita la, tanba staff ida agora de'it mós ita kewalahan ona, overload tan, balu servisu liu ona nia kapasidade. Ne'ebé presiza iha tan rekrutamentu. Iha ona planu, tau tiha ona, planu orsamentu ba 2026 iha ona. Ida-ne'e ha'u labele mensiona nia númeru iha ne'e, mas planu tau ona. Tuir planu, Hospital Nasionál sei rekruta pesoál saúde 200 to'o 300, maibé sei rekruta fazeadamentu. Dilma Suzeti, GMN.